5 cara menghilangkan tato permanen dengan bahan alami. 1. Air garam dan jus lemon. Garam yang memiliki kandungan tinggi klorin serta natrium dapat membantu untuk menghilangkan tato permanen. Aplikasikan campuran garam dan lemon tersebut dengan menggunakan kapas. Gosoklah kapas tersebut selama setengah hingga 1 jam. Biarkan larutan tersebut meresap dan kemudian bilas atau bersihkan dengan air hangat hingga bersih. 2. Lidah buaya. Gel dari lidah buaya ini mampu membantu menghilangkan pigmen tinta yang menempel pada tubuh, menghilang secara perlahan-lahan. Namun, hal ini hanya cocok untuk dianjurkan bagi tato yang belum terlalu lama dipasang. 3. Madu murni. Begitu juga dengan madu murni yang memiliki banyak khasiatnya untuk kesehatan terutama kulit. Ternyata madu juga bisa digunakan untuk menghilangkan tato permanen. Caranya hanya perlu mengoleskan madu murni ke area kulit yang ada tatonya dan lakukan setiap hari beberapa kali. 4. Minyak kelapa dan minyak zaitun. Kamu hanya perlu mencampurkan kedua bahan ini dan bisa langsung diaplikasikan langsung ke area kulit bertato. Perlu menggunakannya setiap malam secara rutin. Selain itu juga harus bersabar karena hasilnya akan terlihat setelah beberapa bulan pemakaian. 5. Minyak lavender. Minyak esensial ini bisa juga digunakan untuk menghilangkan tato permanen. Caranya cukup dengan menggunakan kain katun lembut. Gunakan sehari 2 kali, bisa pagi dan sore. Diamkan beberapa saat dan kemudian bilas dengan air biasa.